Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November ninga zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlangtar cheukhat hna cu Ṭawngci ah innchung lu in cycle firnak a chuak. South Korea jet vanlawng pawl cu khulrang in vanlei ah hmunhma an la hna. Hakha le Falam ah sac helicopter voithum a ṭum. Prusu peng um sac duty hngahnak sakhan cu Karenni phu fonh nih an kah timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Ṭawngci ah innchung luh in cycle firnak a chuak timi thawngtlang tar ka chim lai. Atu lio hrawng ahcun Ṭawngci ah innchung luh in cycle firnak cu atu le atu a chuak tiah theih a si. Cycle firmi hna cu an muisam a phunphun ah i thlen in khuachung ah an i chawk i a ngeitu hna an um lo caan karlak te ah innchung ah an lut i an fir. A hlan ahcun lamcung le building pawng hrawng i chiahmi motorcycle lawng a tlau tawn nain atu ahcun innchung tiang ah lut in cycle an fir cang tiah theih a si. A ra laimi ni tlawmpal ah sac nih thawng an zamh ning cun Ṭasawng Time puai le thil zuarnak puai tuah an i tim i mah puai hna ahcun thil firnak a karh kho men tiah khuami nih an chim. Ṭawngci ah dawrkhan pawl bo i thil firnak le motorcycle firnak cu atu le atu a chuak nain thil firmi hna cu sac kuttang rianṭuanmi hna nih tlaihkhihnak an tuah hna lo i an i theihter lo ruangah thil firmi an ral a ṭhat khunnak hi a si tiah theih a si. Prusu peng um sac duty hngahnak sakhan cu Karenni phu fonh nih an kah timi thawngtlang tar ka chim lai. Karenni ramkulh Prusu peng i a ummi sac duty hngahnak sakhan cu Karenni phu fonh hna nih November nithum zing suimilam 11 le cheu hrawng ah an kahdoh tiah thawng theih a si. Karenni Army le KNDF Battalion pali hna i fonh in sac Khahmaya 422 sakhan duty hngahnak cu sniper in an kal i an kahdoh hi a si tiah KNDF Battalion pali nih a chim. Mah kahdohnak ahcun sac lei minung pahnih an thi i Karenni phu fonh hna cu hliamtuar um lo tein hnu ah an pil khawh kong thawngthanhnak ahcun an telh chih. Sac hriamngan kahnak ruangah Karenni tualchung mipi hliamhma an pu, inn zong a rawk timi thawngtlang tar ka chim lai. November nili chun hnu ah Karenni hmunhma ah ramri a lonhmi sac ralkap hna nih kahdohnak a um lo nain hriamngan an kah caah Loikaw peng Kungsot khua i a ummi inn pakhat cungah a tlak caah tualchungmi hliamtuarmi an um. Luaikaw, Luailin le motor lam cung Kungsot khuachung ah a ummi inn pakhat cungah hriam cu a tla i a puah caah ngakchia pakhat tal in chungkhar milu pali hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu pinah an inn zong a rawk tiah thawng theih chap a si. Sac ralkap nih an kahmi hriamngan kuan khennak in nu pakhat cu a kehlei mit ah a khen. Ngakchia tal in a dang pathum hna cu an lu le an hngawng ah hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih zahan ah hriamngan an kah caan ahcun mahka hmunhma ahcun kahdohnak a chuak lo i sac ralkap nih tualchung mipi hna cu hmuitinh in a kahdohmi hna a si tiah KNDF thawngzamhnak nih a chim. Hriamngan hna cu hmunkip ah an kah. Mube, Phekhung, Luaikaw lei in 120 mm, 105 mm in an kah. Cun khuachung ah rallam zong an sial i mipi hna tlerhkhawnnak ding ah thil pawl hna an tuah tiah KNDF nih cun a chim. November nikhat le November nihnih zong ah khan sac ralkap hna nih Kungsat khua in meng sarih aa hlatnak Limphungci khua ah hriamngan an kah i naupawi liomi nu pakhat tal in sualnak a ngei lomi mipi pali cu an thi i inn panga zong a rawk tiah Western News in kan theih. Thailand ram chungah phungning loin a lutmi Myanmar rianṭuanmi minung 23 cu ngakchia hna he an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Thailand ram Yangon pengkomh le Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi minung 23 le ngakchia pathum hna cu October nithum ah tlaih an ton kong Thai nawlngeitu nih an chim. Yangon pengkomh Suansaram hmunhma ah number 25 battalion nih duty an hngah lio caan ah nitlaklei in pick-up motor pakhat a rami cu an hmuh i dir ding in hmuhsaknak an tuah nain pickup motor cu motor lam cung cu hrial in a zaam i mah hnu cun Sonsaram hmunhma Nangkhau khuapawng ah Myanmar rianṭuanmi minung 14 le motor cu a kaltak i a zaam tiah thawngthanhnak ah cun an telh theih a si. Motor cungah cun ngakchia pathum, pa pariat le nu pathum an dihlak ah minung 14 cu an tlaih hna i anmah cu kawhtawng in ramri lonhnak an tuah i Thailand ram chungah a rak lutmi an si. Zulhphung ning tein a zizuknak tuah ding ah Suansaram palik sakhan ah an kalpi hna tiah thawng an thanh. Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi minung 12 hna cu Thai nawlngeitu hna nih an tlaih kong thawng an thanh ve. Tlaih a tongmi hna cu pa pariat le nu pathum an si hna i ramchung ah phungning loin an lut timi thawngpang an thanh caah tlaih an ton hi a si tiah thawngthanhnak nih cun a langhter. Myanmar rianṭuanmi hna cu Mawlamyine, Yangon, Pakhu le Rakhine hmunhma hna in a rami an si i phungning loin luhnak ding caah minung pakhat nih batch 20,000 in 30,000 tiang an pek hna. Tlaih a tongmi hna cu COVID-19 zawtnak an check hna i COVID-19 zawtnak an hmuh lo caah zulhphung ning tein a zizuknak tuah ding ah Kanchanaburi pengkomh palik sakhan ah an kalpi hna tiah thawng an thanh. Ramchung buaibainak le rianṭuan ding a har tuk ruangah Myanmar rianṭuanmi hna cu Thailand ram, Malaysia ramchung hna ah phungning loin rianṭuan ding ah an lut i October thla chung ah minung 20,000 renglo cu tlaih an tong tiah Thailand ram thawngthanh ning in theih a si. Mei khua palik sakhan lutlai cu AA nih an tlaih timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Tawngkoh peng Mei khua i sac kuttang Mei palik sakhan in sakhan lutlai simi Kuku Min Htun cu November nili zing suimilam 11 renglo ah Mei khua he mengnga hrawng aa hlatnak Sate khua i Phungki Pura ah zungkip hna i fonh in kaṭhing puai an tuah lio ah AA nih an tlaih i an kalpi tiah tualchung mi hna nih Western News ah an chim. Sac nih tilawng in hriam an kah caah tangthum a kai liomi siangngakchia pakhat a thi i minung pasarihnak tlawm lo hliam an tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Kyauktaw Kalatan tiva thluan ning in a kalmi sac tilawng pahnih nih hriamngan an kah ruangah Shwepyi tikhua in tangthum a kai liomi siangngakchia pa pakhat a nunnak a liam i minung pasarihnak tlawm lo cu hliam an tuar tiah tualchung mi nih an chim. November nili zinglei ah Kalatan tiva thluan ning in a kalmi sac tilawng pahnih cu AA nih an kahdoh i sac nih hriamngan in an kah caah Shwepyi khuami pakhat a thi i hliamtuarmi zong an um tiah khuami nih cun an chim. A voikhatnak i hliam a tuarmi minung pathum hna cu Cohdaw sihnak kan kalpi hna. Hliam a tuarmi minung pathum chungah Mawng Aung Min Naing, U Naing Win Htun i a fapa kum riat a simi tangthum a kai liomi siangngakchia pa cu a nunnak a liam i a dang mah Nuai Nuai kum 22 le mah Khaing Zam Mu kum 11 hna cu sii-inn ah an kalpi hna hi a si. Zing suimilam 10 hrawng ah sac nih tilawng in kahdohnak an tuah ruangah Cohdaw peng Shwepyi tikhua in U Metu kum 86, Mah Mu Mu Naing kum 28, Mah Mu Mu Nuai kum 35, U Naing Naing U kum 35 le Mah Le Nuai kum 35 hna cu hliamhma an tuar tiah theih a si. Myatasawng ralzaam sakhan in ralzaam minung 1400 hrawng cu din-ei kong ah harsatnak an tong hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Hmyo-U khua i a ummi ralzaam sakhan a nganmi pakhat a simi Myatasawng ralzaam sakhan in ralzaam hna cu din-ei i din-ei i zat lo ruangah din-ei kong ah harsatnak an tong hna tiah sakhan nawlngeitu nih cun a chim. Rakhine ram i Myo-U tal in peng paruk hna ah minung hawi zawnruahnak bawmhchanhnak in Rakhine ramkulh Myo-U tal in peng paruk ah Minung hawi zawnruahnak in bawmhchanhnak tuahmi hna cu ngolter dingah sac nih NGO, INGO hna cu an phihkhar hna ruangah ralzaam hna cu a herh ning in rian an ṭuan i din-ei kong ah harsatnak an tong hna tiah theih a si. Myaṭasawng ralzaam sakhan ahcun 2022 AA le sac kar kahdohnak ruangah ral a zammi chungkhar an i chep i atu caan ahcun ralzam a ummi dihlak hi chungkhar ah 280 hrawng an si i ral a zammi milu in cun 1400 renglo an si tiah theih a si. Myaṭasawng ralzam sakhan i a dang ralzammi minung pakhat zong din ei harsatnak lawng si loin atu caan ahcun ngandamnak lei zongah harsatnak a ton kong theih a si. Atu bantuk in din ei i zat lo ruangah a luancia September thla chung zongah khan Myo-U khua i a ummi Myo-U khawng ralzam sakhan ah cencerh chuan in an din ei kong theih a si. Hakha Kankaw kar electric meitung cu zahan in siamremhnak an thawk timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Hakha le Falam kar i a ummi electric meitung hna cu zahan November nili ah nawlngeitu hna nih siamremhnak an ot tiah thawng theih a si. Mah electric meitung hna cu October ni 24 ah thli fak tuk in a hran caah a tlu i mah caan thawk cun Falam le Hakha khua ah electric mei an ngah lo ruangah meihol man hna zong a hlannak in a let tampi in a kai kong thawng theih a si. Electric meitung hna cu a zapi tein thluk i a thar in tuah ṭhan ding ah a herh tiah theih a si. Thilri pawl zong rianṭuannak ah an phan dih cang i minung zong electric tung a rawhnak hmun hna ah an phan cang hna tiah theih a si. Cucaah zarhkhat a rauh hnu cun Hakha le Falam ah electric mei a ngah ṭhan lai tiah an ruahdamh kong zong theih a si. Luaikaw Mochi lam cu zarhkhat ah nithum rikhiah in kalnak nawl an onh timi thawngtlang tar ka chim lai. Karani ramkulh Luaikaw Mochi lam cu zarhkhat ah nithum chung rikhiah in i chawhnak nawl an onh kong Karani cozah Pyi Wunci zung peng khuabawi nih thawng an thanh theih a si. Mah thawngthanhnak cu lam an on caan chungah keih pathum le mipi hna nih an tuah dingmi rian pawl an langhter. Zarhkhat ah nikhat ni, nihnih ni le nithum ni lawng ah kalnak cu on a si lai. Kalnak on caan ah hin thetse, thirthluan, thirtawi, innsaknak thilri pawl cu phurhnak nawl an onh lo. Ri an khiahmi thilri a phurmi mawṭaw cu tlaih a si lai tiah thawngthanhnak ah cun an langhter. Ri an khiahmi ni caan hna ahcun zing suimilam 6 in zanlei suimilam 5 tiang i chawh khawh a si i vok, caw te pawl a phurmi mawṭaw hna zong ri an khiahmi ni caan in phurh a si lai tiah an chim. Hmun dang kaa dang in rian a hung ṭuanmi hna le cycle thilri pawl a zuarmi hna cu luhnak nawl an sanh hna lai lo tiah theih a si fawn. Mah thawngthanhnak cu Karenni ramkulh cozah, Pyi Wunci zung, KNDF Central Committee le a dangdang zung hna i ton hnu ah biaceih ning in thawng an thanhmi a si kong theih a si. Ceuhphiu Khamaya 542 Battalion kei ah chekhlatnak an rengh timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Ceuhphiu khua sac battalion pakhat simi Khamaya 542 battalion check kei ah aa chokmi vialte hna cu motorcycle in an ṭumter hna i motorcycle cu an namter hna. Cu pinah chekhlatnak zong an rengh tiah khuami hna nih an chim. Khamaya 542 battalion cu Ceuhphiu nitlaklei khualuh chuahnak hmunhma ah a um i Ceuhphiu tualchung mi hna cu a bik in an i chawhnak hmun a si. Mah keih ahcun motorcycle aa citmi pawl cu motorcycle cungin an ṭumter hna i motorcycle cu an namternak hna hi thlahnih hrawng a si cang. Atu lio caan ahcun chekhlatnak zong an rengh i mah keih a tanmi hna vialte zong rammi sinak hmatpungṭin le hngalhpinak catlap tel loin luhchuahnak nawl zong an sanh ti hna lo. Cycle lukhuh aa khuh lomi zong phaisa thongkul an cawiter hna tiah Ceuphiu khuami pakhat nih Western News ah a chim. Atu caan ah khualuh chuahnak keih chekhlatnak an rengh pinah khuachung ah cawlcanghnak a tuahmi, chawhrawlnak a tuahmi hna le cozah rianṭuanmi hna zong nifatin in an tlaih hna i thlakhat renglo chungah tlaihmi minung hi 30 dengmang an si. Sang chung i a ummi mipi inn le lo cheukhat zong sac ralkap nih zan fatin ti tluk in an luhhnawh hna i chekhlatnak an tuah tiah thawng theih a si. Pale Myuhmah palik sakhan cu hriamngan in an kah i palik panga an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Pale Myuhmah palik sakhan cu November nithum zan ah tualchung mipi vengtu ralkap phu hna nih hriamngan in an kah i sakhan chung i a ummi palik panga an thi tiah thawng theih a si. Zan suimilam 10 le minute 20 hrawng ah an kahdoh hi a si. 60 mm, 80 mm, 120 mm hriamngan hna in an kah. Tualchung mipi vengtu a kaptu hna hi phu nga i fonh in an kah hi a si. Kahdohnak caan cu suimilam pakhat renglo a rau. Sac lei palik minung panga an thi tiah Ṭueya Tinjai Damasai ralfir phu in Bu Suan nih a chim. Mah kahdohnak cu Yinmapin pengkomh Battalion 28 Damasai Tamaro DMSA tel in phu fonh panga hna i fonh in an tuahmi a si tiah theih a si. Dala khua sac chekhlatnak keih ah rammi sinak hmuhsaknak a tuah khawh lo ruangah pa pakhat cu an tukvelh i a thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Yangon ramṭhen Dala peng Dala Chuntel motor lam cung i a ummi sac check gate ah pa pakhat cu rammi sinak hmapungṭin an hal i hmapungṭin hmuhsaknak a ngeih lo caah an tuk an velhnak in a nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim theih a si. A luancia November thla nikhat in Dala peng Taci sang Takhin lam ah a ummi Ku Ne Lin Su cu zanlei suimilam 5 hrawng ah rian a ṭuannak in a kir lei Dala Ṭhunte motor lam cung Sapa Chawng Cawngsuh sang pawng i a ummi sac check gate ah amah cu rammi sinak hmapungṭin check ding in an hal tikah hmapungṭin kaa ken lo tiah a ti ruangah an tuk an velh i a nunnak a liam tiah theih a si. Hakha le Falam ah sac helicopter voithum a ṭum timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Hakha le Falam khua ah sac helicopter cu voithum a ṭum. A ṭum caan hi November nili zinglei ah a si tiah kan theih. November nili zing suimilam 10 hrawng ah Hakha khua ah voihnih a ṭum i Falam khua zong ah voikhat a ṭum tiah khuami hna sinin theih a si. November nihnih chun hrawng ah sac ralkap vanlawng cu CNA camp he aa naihniamnak hmunhma hna ah voithum hrawng aa helhum tiah theih a si. October ni 30 lio zong ah khan Rihkhawdar khua ah sac helicopter a ṭum fawn tiah theih a si. South Korea jet vanlawng pawl cu khulrang in vanlei ah hmunhma an la hna timi thawngtlang tar ka chim lai. North Korea lei nih jet vanlawng 180 hrawng an zuantermi an theih le cangka in South Korea vanlei ralkap jet vanlawng pawl cu khulrang in an zuang ve hna tiah South Korea ralkap lei nih an chim. November nili zing suimilam 11 in North Korea vanlawng pawl cu suimilam 4 chung hrawng an zuan kong cu South Korea ralkap sakhan pakhat nih a langhter. North Korea cawlcangh dan an hmuh hnu in South Korea vanlei ralkap hna cu F-35A Stealth in vanlawng 80 hrawng cu zuanter in hmunhma an lakter ve hna tiah theih a si. A luancia thla zong ah khan ramri pawng ah North Korea vanlawng pawl cu an rak phan i South Korea nih timhcia tein a rak bawh hna zong theih a si. South Korea nih vanlawng 80 leng a zuanter ve hna hnu ah American le South Korea fonh in ralkap vanlawng 240 hna cu raltuk ning training pehzulh in an rak tuah ve hna. A luancia nithum ni zong ah khan North Korea nih a kahmi missile 30 hna cu South Korea le Japan ram chungah an tlak ruangah emergency siren tum in rammi hna cu ralrin an pek bal fawn hna. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.